Morning breaking news. Tabweraso ndi breaking news lero lachinayi pa 30 April chaka cha 2026. Ndithu breaking news yathu ndiyochokera ku Irani. Ku Irani kumeneku Supreme Leader Mojtaba Khamenei watulutsa statement. Tikutero kuti Supreme Leader Mojtaba Khamenei watulutsa statement imene yawerengedwa pa State TV ku Irani ma minutes angapo apitawa. Ndithu State TV ya ku Irani yatulutsa statement yomwe akunena kuti yachokera kwa Supreme Leader Mojtaba Khamenei. Ndipo statement imeneyi Mojtaba Khamenei akumveka wa defiant ndipo wanena kuti America sikuyenera kupezekanso ku Gulf of Persia, ndipo yanena kuti maiko onse aku Gulf ayenera kupanga zotheka kuti America ichoke ku maiko amenewa. Iye wanena kuti sichinali cholinga cha Irani kupanga ataki maneba ake, koma yapanga ataki maneba ake chifukwa cha presence ya mabase ya America kumeneko. Ndipo akunena kuti maiko amenewa apange zoti athese maubale awo ndi dziko la America, ndipo achose mabase ya America ku Gulf. Muthenga wakenso iye wanena kuti Strait of Hormuz ipitilira kukhala m'manja mwa asilikali a dziko la Iran, ndipo wapempha asilikali a Iran kuti apitilize ndithu kugwiritsa Strait of Hormuz, ndipo America masitima ake asakuyenera kupezeka pa Strait of Hormuz, ndipo waopseza kuti sitima za America zikuyenera zipite pansi pa nyanja, kusonyeza kuti zikuyenera ziphulitsidwe zimirisidwe. Statement imene yabwera lero titanena kale kuti Donald Trump naye watulutsa statement yoopseza Iran pamene anatulutsa chipiki chopanga ndi AI adadzijambula iyeyo adanyamula mfuti. Ndiye Irani yatulutsa uthenga umene ochokera kwa Supreme Leader lero. Ndimatsatira uthengawo pa Jazira pamenenso adafunsanso kunena kuti patenga nthawi tisanamuone Mojtaba Khamenei, komanso olokumva mawu ake ndipo mauthenga onse akumakhala owerengedwa pa television. Zimene zizi zikutanthauza kuti chani? Ndiye amene amapanga ripoti wayankha ndithu kunena kuti ali ndi chikhulupiriro chonena kuti uthenga umenewu ukuchokeradi kwa Mojtaba Khamenei. Tidikirira kuti timve kuti America iyankha zotani, chifukwa Donald Trump ananena kuti ku Iran kumeneku utsogoleri sukudziwika kuti uli m'manja mwa ndani, kuti akulamulira dziko lili ndani sizikudziwika. Ndiye popeza uthenga wabwera ndipo wayikidwa kuti ukuchokera kwa Supreme Leader, zimene zikufuna kuonetsa kuti Supreme Leader yo alipo. Mukumbukire dzulo tinapanga videonso yomwe tinaonetsa zomwe zinachitika ku dera lina ku Iran komweko pamene adatulutsa zithunzi za anthu amene adaphedwa ngati amalitiri, ndipo pa zithunzi zimenezi padalinso chithunzi cha Mojtaba Khamenei, ndipo timafufuza kuti kodi zakhala bwanji zimenezi zichitika bwanji, zikutanthauza chani. Komano lero li breaking news ndiyonena kuti Mojtaba Khamenei watulutsa statement imene yawerengedwa pompano pa State TV ku Iran yoopseza yochenjeza America. Tizitsatira ndine Nesta the Black Teacher, khalani pomwepo.